Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala nyiq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, myavnuiv yawshuif. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Danqbae-eu sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 26-anr nae yawhuiq 12, yawzaq 4-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Teqlan 70 khof dzaeq-ir ngae, Aqbyaq, Naqkawq, Haqlaq, Aqha smq maernmr-euq aqda pyeuflar-euq mae. Heudeuq-aq, Aqbyaq, Naqkawq, Haqlaq, Aqha maernmr-euq aqda pyeuflar-euq Teqlanq-eu zaqdeuq uvdeuq mae. Haqlaq-aq, Lawrtaq-euq aqda mae. Haqlaq-aq, aqyawf-euq aqda maqshir minav-aer, aqyawf daefle-eu jawrduq pyeuf-eu Baqburloq mirkhanq lafkhoer jav-eu Urlav meuq-anr shir-euq mae. Aqbyaq-aq, Saqlaer-anr sheuqdanq dzaq-awr, Naqkawq ghaq Haqlaq-euq aqbur Mirlavkhan-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Haqlaq-aq, Irsaqkan-euq aqda khawf pyeuf-awr, Saqlaer-aq, maqbaw-eu aqma mae. Teqlanq-aq, aqyawf-euq aqli Aqbyaq, Haqlaq-euq aqli aqyawf-euq oeqpaq Lawrta, Aqbyaq-euq miqzaq pyeuf-eu aqyawf-euq kuiqma Saqlaer, aqha maf-anr sheuq-awr, Baqburloq mirkhanq-anr Urlav meuq-anr nae dovle-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Haqlaq meuq-anr keuvni aqyawfmaf ir ghae-awr, khoergar jawrduq dan-euq mae. Teqlanq 205 khof khawf ngae, meuq khoermeuq lafkhoer yir jir-euq mae. Aqbyaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawqda-euq nymr-anr nawr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar bijeuq bi ov le-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma. Aqbyaq 75 khof khawf ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq lof-aer, Haqlaq meuq-anr nae aqyawf dov-ir-euq mae. Lawrta ghaq khawf, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, มหาวิทยาลัย-anr dzawluf-eu arbof dzawzaq tiq ghaq-anr mawr-euq ma. Ardanqbae ngae Miqyaer-anr nuima aqjox-aer taq-awr, Miqyaer nae aqyawf-euq daefzir-anr aqjox-aer lavpar naeqlaf-eu garkawv jamaeq-eu mae. Miqyaer-aq, ngaq-anr cawba ngaeqghae-awr kakhof naeqlaf-eu mae laer Miqyaer-anr nuijan taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav pawnae Miqyaer-euq aqlaf cawqja lef-awr, ngaq-euq myavnuiv-anr yawshuif dawv-anr parnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, marmar ni ghae-eu Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu garkawv siqnya lar-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae cawba-awr bibuq-ir naeqlaf-eu garkawv khoerdeuq ja gar yagaq ngae, ngaq-euq nuima caertanq tanq-eu lof-aer luvlav-eu khoer-aq, ngaq-anr Miqyaer-euq Yawsanr jawr paw sheuqpyawr naeqlaf-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu jeq-anr yamawr-euq khoer-aq, khoerghaq taef-aer maqngeur-a. Miqyaer-anr taef-aer nuima taq-awr, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr ghovshaw nya-eu tsawrhaq hawr-eu, bibuq-ir naeqlaf-euq ghaq-anr khar siqnya-eu tsawrhaq-euq myavnuiv-aq, Miqyaer nae dawvpar naeq-euq mae. Aerkhawf tiqpov nav, aqdui-euq myavnuiv-anr juqkhoeq tmq-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer-anr maqbi mawrnya ni daeqkaq lar-awr, aqgeu jeq-anr hawmawr khawf maqhaw duq nyani pyeuf-ir-eu mae. Heudeuq aqgeu ngae pyeuflar nya ta laer aernar-aq, aqdui Miqyaer-euq Yawsanr naeq-aer cawq maqcawq taf ni pyeuf-ir ngae, garkawv heudeuq pyeufdov lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-euq Yawsanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima-euq lafkhoer, sarlaevni siqkeurni ghae-eu jeq bif-awr, maeqhu paw huiq-eu yawqjeq navluf-anr mrnya ni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae bidov le-awq. Ghovsiq ghovshaw nya-eu nuima-euq myavnuiv pannaeq laf-euq khoeruqtaf, Miqyaer nawq nae kur-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr noeqtmq-eu jeq bi keuvle-awr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeqbir lafsawq khoerdeuq muiq-eu shawr-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer bipyeuf lawr. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, myavnuiv yawshuif dawvpar naeq-euq mirnae, Miqyaer-euq Yawsanr hawr-eu aqdui-euq nuima tiqkawv lof-aer durler ni, hawr-eu Miqyaer nae aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq yawqjeq navluf-anr, Yawsanr Miqyaer-euq baqdanae siqnya lar-euq mae. Aqdui-euq saflar yawsanr Miqyaer maef-awr povluf ngae, Miqyaer aqdui-euq nuima-anr lavciv luf mae. Miqyaer-anr gaq-eu jeq nuima-euq lafkhoer bibyan lar-awr, aqyawf naeq-aer tiqbyan tiqlof daef-awq. Ngar myavbaef baefhaw-euq ma. Aerkhawf, nymq-mr mawrlar ghaq-euq ma. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-euq yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-euq yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrdzaq khawf dawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni siqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv